dahil talwa na umaarubos kalagitan ay matangsan unasyan ka na ito'y banyok na awan rugit na di ayang asumina, di ayang asumina, ang sublipan na ta amin apisa ipumuspo amin idam ito sikat ay matay laburan ang tutilulwa sagay tanim mo aldaw rabi aban batayan ka. Sublipan nga ta amin apisa ipumus ko amin idam inton sikat ay matay laboran kanto tilong aldaw rabi aban batayan ka sagay tanim mo aldaw rabi aban batayan ka. Sa dinuman di ayan mo biyag ko kaya't kukumaken ka ngay pudno
sika kanayon ti harapap ko ket di kanto mapukaw dito'y lagit ko sa dingnuman ti ayan mo biyag ko kaya't kukumaken ka ngay pudno sika kanayon ti harapaap ko ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko uray pa'y aglabas ngitawen ikariken ka nga sika sikalae di ka masursuro biyak ko alipate uray pa'y adakun ijay tanin sa dingnuman di ayan mo biyag ko kaya't kukumaken ka ngay pudno sika kanayon harapaap ko ket di kanto mapukaw tu'y lagip ko uray pa'y aglabas ngitawen ikariken ka nga sika sikalae di ka masursuro biyag ko alipate uray pa'y adak tanin uray pa'y aglabas ngitawen ikariken ka nga sika sikalae di ka masursuro biyag ko alipate uray pa'y adak
tanem. Uray pa'y adakun jay tanem. Dahil di kain narakupot sirok sa lamagi.